Chakulandirani vanhu va Malawi Trains ndipo nkhani imene ndabwera nayo pano ndi nkhani ya mzimayi uja anapempha jaji kuti amuchepetsere zaka zimene mwamuna wake akakhale ku ndende. Ndizokuti mzimayiyo amuna ake ndi akabasa onsewo amakhala kuchani kubalaka ndi zinapezeka zoti yani zibambo tsiku limene anachokapo wapita ndibwera kaye ndikapalase njinga ndipeze ndalama yoti tigwise ntchito pakhomo pano one wapita umene kuja zapeza zoti yani kumene kujaku sanabwereko like anakagona kunja ndeke nakono basi zinapezeka zoti yani akagona kunja chonchija wabwerako tsiku linali kazakumfuza unagona kuti mikangano yayambika amenyana pamene paja ambamenyana ndabambo aja pamenyana kazawo adzapeza zoti atani aphulitsa disoli kenako amayi aja kumayenda kunja ndipo madzi amene makhalira mmudzi zapeza zoti yani akuyenda anthu awafunsa aja kuchitikira ndi chani amayi aja ineyo ndinagwa inu kugwa mpaka na diso kupanga chonchi ayi ndinagwa ati okay bwino ndanthu amene amayidziwa nkhaniyo tingoti patali gulu lina amayidziwa bwino nkhaniyo chilunga chenicheni amayidziwa dathama ngokanena ku polisi kuti amuphulitsatu diso ndi amayi aja zitatero ono anapita kuchipatala kuja afika kuchipatala auza zoti diso lanu limene lilimu silingabwererenso tingoyotsapo basi alikolopola angotsala diso limodzi kwayikano chibandage pamene papa ndeno basi gulu limene ndinang'anira polisi apolisi abwera samugandira mzibambo amugandira chonchija ndekuti akamusunga muselo kudikira tsiku lolowa kukhoti alowa kukhoti lero limene alowa kukhoti azalowa kukhoti chonchija kukhoti kuja auza zoti jaji wanena zoti ndi zimene mwapangazi mukakhala ku ndende kwa zaka 5 ngati chigamulo amayi aja poganizira kuti ndi ana ndipanga bwanji chingayiwa ndizichitenga kuti Malawi adavuta athama ngati ukagwada pamaso pa jaji iso chonde nditani achotsere nkoni zaka popeza iwo ndamene amathandiza pakhomo ndi mukachotsera zaka zikhala bwino pamene jaji wanena zoti iwe akukolopola diso choncho chifukwa iye akuphulitsa iye lero kubweranso kumpemphera zoti iye atani atinchepesere zaka kuganiza bwanji ine sindikuva pempho lakolo anthu kuti kukhotha namba kumuseka mzimayi kamba kunseka basi ngoti ndimene nkhaniyo inakhalira pamene pandiye pambiro pa nkhani yathuyi osawira panga subscribe kuti nkhani ngati zikupezani kufikira nthawi imene ndikubwereseni nkhani ina mwakomano onse.